Республикӑри вӑрмансенче 2000 яхӑн пӑши пурӑнать. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Экологсем чӗрчунсен йышне асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе вӑрмансенче тӑвар хурса параҫҫӗ. Пӑшисемшӗн минерал мӗнпе усӑллӑ? Ҫакна Елена Дмитриева пӗлет. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем каланӑ тӑрӑх, шӑпах ҫак лаптӑкра вӗсем пӗрре мар пӑшисене курнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑна суйласа илнӗ те ӗнтӗ. Пӑшисем тӗрлӗ ӳсен-тӑран ҫиеҫҫӗ, кӑмпасем те кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех йывӑҫ тураттисене тата хырлӑссисене чӑмлаҫҫӗ. Анчах та ешӗл курӑкра тата йывӑҫ тураттисенче тӑвар ҫителӗксӗр. Вӑл вара тискер чӗрчунсемшӗн ҫав тери усӑллӑ. Тӑвара ятарлӑ лаптӑксенче ҫулталӑкне икӗ хут хураҫҫӗ. Кӗркунне тискер чӗрчун мӑйракине ӳкерет. Ҫавӑнпа та ҫак тапхӑрта паха минералсем ӑна питӗ кирлӗ. Ҫӗнӗрен ӳсекен мӑйракасем ҫирӗпрех пулаҫҫӗ. Хӗлле пӑши йывӑҫ тураттисене ҫиме пуҫлать. Тӑвар вар пӑсӑласран пулӑшать. Ҫавӑн пекех вӑл тӗрлӗ чир-чӗр ересрен те сыхлать, теҫҫӗ специалистсем. Чӗрчунсем тӑвар ҫуллама тӗттӗмленсен е тул ҫутӑлас умӗн пухӑнаҫҫӗ. Ҫакна ҫулласа вӑл ҫакӑн пек ҫавра тӑвать. Ҫакӑнта пуши килсе ҫӳренине пӗлтерет. Так, ҫак япаласем веҫ, ҫак пуши ӗҫӗсем вӗсем. Кунта питӗ такӑрласа пӗтернӗ вӗсем. Ҫакӑн пек вырӑнсенче час-часах тата тепӗр чухне курма пулать. Вӗсем кашни ҫулах хӑйсен мӑйракисене ӳкереҫҫӗ. Вӗсен кашни ҫулах мӑйракисем шӑтса тухаҫҫӗ те кӗркунне хӗл январь уйӑхӗсенче вӗсем ӳкереҫҫӗ. Часто час-часах ҫакӑнта килнӗ чухне, ҫӳренӗ чухне вӗсем тепӗр чухне ҫак вырӑнта ҫав мӑйракисене ӳкерсе хӑвараҫҫӗ. Пӑшисем кавлекен чӗрчунсенчен чи пысӑккисем шутланаҫҫӗ. Вӗсем вӑрман читлӗхӗнче, шыв хӗрринче пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӑвара ҫул айккинче хума тӑрӑшаҫҫӗ. Чӗрчунсене апатланма нимӗн те кансӗрлемелле мар. Пӑшисем лайӑх илтеҫҫӗ, шӑршӑ вӑйлӑ уйӑраҫҫӗ. Ҫавна май юратнӑ апат хурса хӑварнӑ вырӑна ҫӑмӑллӑнах тупаҫҫӗ. Сӑмах май, кунта ытти тискер кайӑк та пырать. Уйрӑмах тӑвара мулкачсемпе хир качакисем кӑмӑллаҫҫӗ. Ку вырӑнта пирӗн пӑшисен шучӗ ӳссех пырать. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек вӗсене тӑвар хумалли вырӑнсем эпир татах та туса паратпӑр. Ҫак тӑвар чул пекех хытӑ, ҫавна май вӑл ҫумӑр, юр ҫусан та ирӗлмест. Пӗр тӑвар катӑкки 20-30 кило таять. Вӑл виҫӗ-тӑватӑ пӑшие ҫитет. Ҫутҫанталӑк министрӗн ҫумӗ Николай Косулин пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри ытти вӑрмансенче те тӑвар хураҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ӗҫе Ҫӗмӗрле, Йӗпреҫ тата Комсомольски районӗсенче тумалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.